izwi lakho ngoba wena nangu Nyamza uthi ufanelwe kukubongwa. Amen Nyamza. Alichichi izwi lakho ngoba wena unguThixo Jesus. Alichichi izwi lakho ngoba wena unguThixo Jesus. Hey, if it wasn't for babazayikhatha ivideo yam bandithethise xa inengoma ende ngendikhe ndiyicule le ngoma for ixesha phike ndizawuphela ndingafumani kwalo recording uba ndicule into eninzi, but iyandibusisa le ngoma kakhulu. Ithi alitshintshi izwi lakhe. Ewe unguThixo wenyaniso. Ewe uwandi uthi siwicima wandi ndinewari yoba izawuphela ikhathwa ivideo yam. Mhlambe bayawundisizela ngoba ndiyathetha okumzuzwana yithi ke ndiphinde ndibuyele kancinci because ewe kuvuka umhlabelelo xa simbona uThixo esenza izinto ezibonakalayo ezimpilweni zethu. Babe abantu bebesebesipeyinte basipeyinta basibiza ngamagama angasifanelanga, but kuba kaloku silapha emhlabeni kaThixo ezi zinto zenzeka apha zenzeka eheaven. Yeah. Kodwa ke noYesu xa silikhumbula kakuhle ibali lakhe bakhe bamnyathela, bamlimaza, bamthufela, bathetha izinto ezimbi ngaye, bexoka bengathethi inyani, bexoka. Bathi bemgqiba apho bamvuthulula waxhaxheka umzimba. Ewe bangoneli ukumenza zonke ezo zinto, bayomxhoma, bambulala wafa fi. Yayimisebenzi yomntu naleyo. Le ngoma ke ithi alitshintshi izwi lakhe. Ewe ngoba yena unguThixo, nguThixo wenyaniso. Ndimbonile ezenza ezi zinto uThixo kule mpilo yam guys. Nditshilo akuyoBhayibhile le ndithetha ngayo kuphela, ndithetha ngezinto ezipractical. Ndingumntu mna wopractical, andidibani nobe ndifunda izinto ezincwadini iphelele apho. Ndifuna ukwazi ubunyani balento kuthethwa ngayo apho. Ndimbonile lo Thixo. Masiphinde siyicule le ngoma kancinci. Alitshintshi izwi lakho ngoba wena unguThixo Jesus. Alitshintshi izwi lakho ngoba wena unguThixo Jesus. Ngoba wena uyinkosi Jesus. Amen. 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 Yo, ingathi singakhonza. Yazi ingathi singakhonza. Onjengawe kuba yiceba zakhe uzimingo naphakade zimingo naphakade Jesus kubobo kehothixo hey akekho onjengawe Jesus hey shoo yeah hey Nkosi yami. Amen. Amen.
Yes, masibuyele back. Nika abantu bam ithemba. Part siku 34 namhlanje guys. Nika abantu bam ithemba part 34. We again siyaqhubha urhulumente asimanga sathi ke #impilo. Impilo bafethu ndiyibonile mina kwikona zonke zokuphila. Yingako ndithe qwa phambi kweni impilo ndiyibonile. Ndiyakwazi uswitcha in between xa kufuneka ndikhonze ndiyakhonza. Ndiyakwazi uswitcha in between xa kuthiwa kuyajiva ndiyajiva because uThixo ndimbone kuzo zonke izikona ndithetha ngazo. Yeah. Ndimbonile uThixo. Yes, bantu ebebengekho besithetha ngetrips zaseSpain nakabo-Turkey andizobuyela kuzo mandingalityi ixesha lakaWandi noTracy. Wandi noTracy ndiyacela ningene ngenani ndiza ndininike iplatform nithethe. Sorry guys, ndicela ningene kuthiwa yinto nento, dayalani guys. Sorry bantu, kaloku bendikhala ngoku kuvele kuhle nezinye izinto. Wandi noTracy ngicela nidayale ndizokwazi ukuni-accepta sibone zikhiphane la. Okay, andimboni uWandi noTracy. Uthi uWandi sendi-requestile, kutheni ke ngoku mna ndingayiboni? Okay, nazi ndiyazibona. Sibone nangu uTracy, nangu uWandi. Hi ladies, uWandi noTracy ndiyanamkela. Ewe apha kunika abantu bam ithemba. Iyandimangaza ke lento yaka TikTok because ngezaa ntsuku zokuqala bendenza ndandilive ngenye imini ndathi xa ndithi ndiya-accepta kwaba khona abantu abangenayo ndingekayi-understand yonke le nto ka-live ndacofa phana ndathi accept. Babevelile belapha ebusweni nam ndithetha nabo like xa usenza i-video calling. Andiyazi ukuthi kantoni ngoku bangavela bavela nje uba nanku umntu. Okay, over to you Trace. Mandingalityi ixesha leni bantu benkosi. uTracy, bethunana. sorry ke guys, sorry Tracy, andazi mandithetha ndingayeki. So uTracy noWandi guys akhona abazayithatha ecaba mhlambi kufuneka bafocus kuyo, ndibanika iplatform ngoba ndibabulela indlela ende abayihambe nam, futhi ndifuna ke ngobathethe into esentliziyweni yabo, hayi into ba mna ndifuna bathethe ngantoni. So over to you ke Tracy. Molweni bethunana, thank you friend. Yo andiyazi noba mandiqale ngaphi sana xa kunothiwa mandithethe ngawe. Kuba bubutyobo kube sisiphithiphithi sesibhicongo. But what is important is that I want to acknowledge the fact that you are a giving friend most of all. That's the part that I want to highlight the most. For all the years that I've known you, you are a giver, Yoli. This is amazing, and yazi like you are a giver. Uyoli betnana akenqeni kushiyeka engenanto and just anikeze the next person ashiyeke engenanto yena. I've known Uyoli through Odwa. She was working at MTN at that time back in Durban. And from the day Uyoli ndibana naye, she's always been the same person. Hasn't changed. Unemali and imali hasn't changed her. She's where she is, but she's still the same person. And Mazi enguye. To a point that I've even offered Ubala incwadi yakhe because Journey to a Peaceful Life was a mess. Singayiqali noyiqala leyo. Ufuna ubhala incwadi naqoma yo sana, let me take this up on myself ndiyibhale ngokwam le incwadi because I wasn't going to have enye i-repeat ka-Journey to a Peaceful Life except funeke simphindile simqalelile naye. Above everything, Uyoli uyamthanda uThixo guys, ligeza likamoya. In fact, uligeza lento yonke Uyoli, yonke into ayenza iyabaqeka guys. I do not believe sithi siye emgruveni noYoli ubone ngoYoli seyivukalwe ngumoya oyingcwele seyithandaza seneke sibambene ngezandla sithandaze nelageza lethomi yethu ngiqomba wow, abantu inoba bathi sitheni guys. But she is a kind of a person ke. Andike xa senizawuthi niye out Uyoli guys abe yithomi nabo wonke umuntu okhoyo. Actually, yo, and bathandi ke mna abantu, but girl ke sana yo usoze ungabathanda abantu uhleli. But at the end of the day, laa ntliziyo yakhe inkulu enothando. Uyoli ude waba ngathi yi-sister yethu, one year naye sisters.
But uyoli ude waba ngathi yisister yethu. Uyoli ngwakwamgoduka guys, ngwasekhaya. Again, surname gesana mna ndingumgoduka nindijonge kakuhle. As a result, sorry Tracy ningawukhathanga kulo wandi bendifonelwa ngumakazi the other day. Umakazi uthi phana uyapreparisha iroom yam, ndine-room mos phana kulo wandi emakhaya phaa kulo Tracy. Kuyapreparishwa phana, kuyathengwa nezinto ezintsha nee-bedding neentoni, ndaqonda tyhini Thixo ndinekhaya elipheleleyo. Ndingakade ndibethatha ixesha elide nam guys. Uyoli impilo imbethile. Uyoli akaqalanga waphila i-soft life, imbethile impilo uyoli. Nimbona seyemhle kangaka. She's been through the worst uyoli. She's been to hell and back. Imbethile impilo, but uThixo kaYoli umhlangulile. uThixo uzibonakalisile uThixo. Zininzi izinto, like if you've been following stories kaYoli, you'll know exactly uba ndithetha ngantoni. Zininzi andinawuzibala nganye. She's been through the most, but here she is today. She's resilient, umile, she is strong, and akamanga ngamandla wakhe uyoli, ume ngomusa kaThixo. Ufuna ukuyivala apho, uqhubeke tshomi umthande uThixo, uqhubeke ubathanda abantu, uqhubeke usithande nathi as your friends. Baninzi abantu abayibukelayo le program yakho, abafunde lukhulu, ithemba labo livuselelekile ngoThixo, babone ubuThixo kuThixo wakho Yoli. Simbonile nathi, and we are living proof of uba uThixo ukhona, because you've been through a lot has happened. Ufakiwe emlilweni wangatsha waphuma uphila, ulapho kuloo ndawo ukuyo ngoku, because uyabazi ubunzima bempilo. So qhubeka ke sithandwa sami, uphile impilo yakho ngale ndlela oyiphila ngayo. Remain faithful to God, He will remain faithful to you as well. Don't let izinto zalo mhlaba change who you are. Don't let abantu change the kind of person that you are. Don't be influenced by anything. Ziqhubekelele uziphilele impilo yakho ngale ndlela uyiphila ngayo. Uthande uThixo wakho ngale ndlela omthanda ngayo. Ilife ayina formula. Wenze ngale ndlela ekufuneka wenze ngayo wena ngalo xesha, and ndiyakwazi uba umoya oyingcwele uyamamela. So when the Holy Spirit speaks to you, do whatever He wants you to do at that time. Ungajongi uba ubani ecaleni wakho uthini, omnye umuntu uzawuthini uba xa kutheni kwangathangani. And ndiyayazi awuyenzi loo nto leyo vele anyways. So carry on being this person that you are. Don't let anything change you. Enkosi ndiyamama. Thank you so much. Right, ndibonile wandiza kunika uthethe just now, ndibone uOdwa igama lakhe lisonyuka pha. Odwa, welcome. uOdwa ke besimlindile kwaphana kuleya yokuqala, I'm sure ba ebebusy ke okanye khandi libone igama lakhe. Ndiyambona ukhona ungenile. Odwa xa igqiba uwandi senza ucela uvela udayale andisifo ndikufaka, uyaqonda, ndiza ukwazi ke ukuqhubeka nebali elilandelayo. Enkosi ke Trace, uba ukhona into zoba busy iyo, ngiyakukhulula mntana enkosi, ungakhululeka. Enkosi kakhulu ngosijoyina. Wandi, over to you. Yes mami. Nangu Ndicela ungela uOdwa, I think it's network. I'm not sure what's going on here. ufuna ndithini kodwa? Uthini friend, ndithini kodwa? Ndicela uqale ngoOdwa, sort out i-signal yakho. Ewe imbi signal yakho iyarhorhoza. Right, Odwa ndicela yo uyarhorhoza sana sizokuva tu. Okay, Odwa kawungene. Uphi Ndiyarhorhoza yona. uthi uyarhorhoza kabe uyidropha ke Wandi, because uyarhorhoza. Uthi uTracy pha, mute yourself in the meantime Wandi. Okay. Wandi ungabuyidropha, it's fine, uphinde uzame ke. Ithi uOdwa ndimboni ethetha apha, ndimboni ebhala ndawo. Odwa sibhalele sikubona ubukhona. Ndiyacinga uba nguOdwa lo. Nangu Odwa, yes. Hi Odwa. Hey mami. Unjani? Ndiyaphila sandwa sami, right wena? Ndiyaphila, ndiyacinga uba inoba ububhizi okanye ubukhona qala ndangakubona andazi. Atsho mani bendibhizi ndingena ngoku. Okay, no problems. Over to you ke, sesithethile thina benditshilo mos uba andifune ube uthetha nganto specific, ndiyakunika le platform uba abantu mabakwazi uba uyilathomi yam le bendihamba nayo kule ndlela inde. Ndinibalile nonke ke la group yam of 5 kula Durban. So uyilathomi yam ebikhona ngelaa xesha bezindixikixa. Sendisemandleni kangaka nje ube yilaa part nawe yalaa parcel. So ndithi ke ngoku over to you noba uthethe ntoni esentondweni yakho.
Molweni guys, mna ke siyandazi itshomi zam bonke nje babelapha uba andikwazi nothetha. Ndinowuzidulelayo most of the time. Sekhona leyo yazi uba ndimangele xa ndikubona uvuma uba uzawuthela ndaqonda uba hey abantu bayatshintsha uodwa uyakwazi uthetha kanti ndikubeke esipotini ne. Undibeke kuso kanye ntshomi. Ndingulo ungakwazi uthetha but andizuba mde guys. Khumbula izolo ndithe kuwe uThixo abantu bakhe abathandayo uyababonisa. Strong nehathi ke Uyababonisa, uyabacikida, ufuna ukholo lwakho alubone uba lungakanani by doing ezi zinto ezimbi ekufanele sigqithe kuzo kuqala before sibone ii-blessings zakhe. So basically nje ibomi bakho Yoli, I think you and me both, we can attest uba asina regrets tshomi yam. hayi andinazo Zonke izinto ezimbi esigqithe kuzo, it's because ubesitheste efuna ukwazi uba ukholo lwethu lungakanani, ulubonile ke ngoku, and now we are reaping the benefits yayo yonke le nto ibisenzeka. amen. So ke tshomi yam, bambelela ekholweni lwakho, uqinise ekholweni lwakho, izinto zakho zisazawukhanya, ziyakhanya already, but he will do more for you than he's already done. Amen. Amen. And ndigqibile ke guys, and now amanye wayo. Amen my friend. No, ndiyakwazi ungumntu wamagama amaninzi, ndiyakwazi but intliziyo entle yona unayo, ndiyakwazi. Ewe, thank you so much ke mfazi ngokusijoyina. Yes, uwandi ufuna uphinde uzame futhi. Uzowe uthi intle into yobona abantu abamnyama bexhasana and bethandana, yibambeni apho girls. Yes, uthi guys, yes, nehathi pha enkosi Zowe. Ewe siyambonga uThixo wasidibanisayo thina. uTracy uthi sweet and short nehathi yatsho pha. Uodwa uthi ethi Tracy uyamhleka pha. Yes, ewe guys siyambonga thina uThixo wasidibanisayo. Nditshilo guys, ayikuba nathi azisehleli iingxaki zoba sike singavani ncam. Ukungavani yinto edaliweyo leyo uba because kaloku lapho funeka nifumanane khona uba ngubani kanye lo mntu uhamba naye kule ndlela. Ziba khona i-misunderstanding, but xa kukhona i-misunderstanding ethile ayithi loo nto u-next person akakuthandi. Ithi le nto be willing to have that difficult conversation. Yiba willing. Ewe ke thina sizezo friends ezinjalo, siba willing to have such conversations. Asiziphusheli phantsi kwetafile izinto sithi ku-right kungekho right. Ewe umzekelo zanenzela umzekelo omncinci. Mna ngoku bendise-South Africa ndiyograduata, ndifikile phaa ndizixelela uba ndifuna upholisa le phantsi kwenwele because ye akho nyaka ubundinzimele njengonyaka lo bendifika ngawo. As much as babekulula ecaleni, but kaloku bendisengumntana esikolo ndingekagqibi ufunda. Ndiyafunda ke ngoku apha ecaleni. Ecaleni ndiyenza lo msebenzi wale UK onzima endingawu-understandiyo because ndithe i-social worker yale country yase-South Africa totally different. Wenza into oqonda uba Thixo andazi noba siphi apha. Iba ngathi ubuyele back eyunivesithi kube nzima. Sure, but ke nje nditsho into ebalulekileyo kweli lizwe, abantu balapha they are very supportive. Ngeke ukhakhaze wedwa apha, uzawuma nabantu bakuxhase kwiikona zonke, uxhaseke. Mna ndingulwe befunda kwabe kunzima. Sure, ndaqonda uba yini Thixo ka undenze ndipase ndihlukane nezincwadi. Andisafuneki kwanto edibene nencwadi again, ndandingayifuna uyibona into edibene nencwadi, qha ukunikezela. Ndazifundisa into eyi-one, uba ndiyiqalile mna into funeka ndiyigqibezele, funeka ndiyigqibe. Soze ndiyenze into ndishiye endleleni mna ndicinge, funeka ndiyigqibe. Ndingayiqala nje. So ndiye ndikholwe ekutheni it's either into uyayenza okanye awuyenzi. Yes, so ndafika phana eSouth Africa ndiyograduata. Ndafika mna ke ndinale mindset ediniweyo efuna nje qha ukugrova because kaloku bengingagrovi kakuhle kwilizwe endingalaziyo. Ndanxila kamnandi guys, ndava kamnandi gqithi. Uwandi sanyathelana, uwandi engadibananga nobubhanqa bendibenza phaa ngoba lo mna ezinye izinto ndabe ndiqonda uba hey akho mntu ndi-understandayo uba kum yibreak le, ndifuna ubreatha. Uwandi wangayi-understand yonke le mpithizelo ndandiyenza phana. Wandinyathela uwandi, ndava sure, ndabuya nam ndamnyathela, sanyathela. Awuthini Wandi? Ewe sanyathelana guys.
uyahleka ewe sanyathelana so sizezotshomi thina but ujonga zange isithathe ixesha laa nto thina sahlala phantsi sayilungisa kwafuneka ndi-understand uba ndivela phi nale behavior injena ewe ezinye ii-behaviors ke zavela phana ngoba kaloku ndithilo zininzi izinto zindehleleyo mna ecaleni ndithenentliziyo ezi-ethe-ethe zezaa zinto sobrastive yonke laa nto ndineentliziyo ezi-ethe-ethe itshomi zam zinga-understand uba njani apha so zii-conversation ezo ekwakufuneka sihlale phantsi and have this difficult conversation ukuze si-understand uba i-behavior enjena ibisukela phi yes namhlanje thina so iminyaka yonke senza loo nto ke so siyazana so sayi-ayina sayisuka indaba naku ngoku simaphambi kwenu sisancoma sithi i-friendship hayi iqinile noba ungazivela kwephi icala thina ucima uzasikekele uyadlala sizawukekela uba funeka sikekela la kuzozwana siphinde sibuye sibe right yes over to you ke Wandi ndithe mna ndikholwa zizinto ezi-practical xa sithetha ngezinto funeka u-understand uba ndithetha ngantoni na nangumntu ebhale Wandi before uthethe uthi sisi uyandomeleza thenge indlu last year nemoto kodwa ngoku ziyakhala sisi kakhulu kube nzima nokutya oku moya engcwele asikhisi Wandi business woman uThixo kawuthi kakuthi ncu uchopha pha kuye uhlala pha kuye umbuze ezi zinto ndidla ngozibuza mna uba xa kundena Thixo ufuna senze njani ke ngoku nguye oza kunika impendulo uba from here funeka utshone kweliphi icala ya ndiyathandaza ke ube unabo abantu bakho abakuxhasayo kule moment okuyo njema nditshilo mna guys ayabam abantu bahamba nam straight ndinabo abantu bam naba bantu bam ke ndibaphathile ndize nabo apha kulonika abantu bam ithemba Wandi kawungene mntakwethu Wandi Molweni bethunana molweni andazi noba ndiyavakala ndinengxaki ye-network apha iyakhonkotha into yakho kawuqhube kodwa but yho hayi ndingabhala ndityatyadule yho andazi yophe tyatyadula sive ndicela ukulungisa i-connection okay yima ndilungise i-connection bethunana ngeke andifuni ungavakali ndifuna abantu bandive kakuhle inkulu into endiyithetha noba izobe imfutshane but izobe bendifaka isisidudla ingoma ke ithi bendifaka ingoma wayilulungisa uyaqonda 1 minute naphakade uziningo naphakade Jesus ubobo Thixo akekho onjengawe kubayi ebazakhe uziningo naphakade Jesus uziningo naphakade yes zimingo naphakade iinceba zakhe ndizibonile iinceba zakaThixo ndazibona nalapha kubantu bam aba ndiniphathele bona tshona khona Wandi ukumute kawungene Wandi noba uWandi usebhizi okay ezinzizini zethu iliso liyabona kuba iindeba zakhe Wandi silinde wena ngolu hlobo nazoke sengenile uThixo Wandi yena wavela bethunana yile nto bendiyibuza uba ndandicinga fanuba abantu bam bazawuvela ndibabone ubuso babo utheni wena wedwa uvela kwenziwe njani technology baby technology nithe masiphileni kubani ku-2025 kwabantu mabazifundile wena netechnology awudlala njalo number 1 siyakubona ke Wandi sikujongile welcome ndisafuna ukubeka indawo yase ku-right ke ngoku yes ninjani bantu bekaThixo ababahla usemthethweni thank you honey ndihlanjiwe egazini baby unomasho akasekho kaloku ndihlanjwe egazini honey
Ndiyaphila, ndiyazi undifrizele ke ngoku. Undifrizele. So, Uthi ngeke. Tracy Eshe Wandi. Mandivale apha. Wandi Abantu noise bayadebhentshula ke sincede, sincede. Wenze njani? ndifuna ukujika bangandiphazamisi. Kudurban July kaloku eThekwini. Oh, okay. Abantu babhizi. Akusemnandi. So, enkosi Chomi for this platform. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela. So what I'm gonna ask, what I'm gonna say to everybody is that if friendship is not only a friendship about one-sided. One thing endiyifundileyo nge-friendship yethu is that kufanele ube nomuntu othi noba ngungabani ixesha when I'm in trouble, you that first person ongakwazi ukumfonela ngubani. Noba kuthiwa ukude kangakanani, but I know for the fact that noba kuthiwa ngo-12 ndiyabotshwa ndiyahijackwa and I have one call to make. I know uba ndifonela wena, you will always pick up my calls. You will always be there for me to rescue me. And ayonto eba one-sided ke leyo. As much as ba nawe wazi ba umuntu ongamfonela xa usengxakini nguWandi, nguTracy, nguOdwa. And that's how much I value our friendship. Sisonke nje. You are not only ichomi, uyi-sister yam at the end of the day. Amen. So, hey guys, andiyazi kunintsi sisuka kude and ndiyahleka uzokwenza uzokwenza i-example yokulwa kwethu kwase-Cape Town, which was nothing. Kuthe nababalisele ngeyaseMozambique. Hayi sendaze ndayilibala ke leyo. Uba ikhona neyaseMozambique. So ndithi apha mandijonge uba mandicacise uba yintoni kahle kahle. Hayi sikaTracy, uhlulwe yi-intanethi wena. Kendiyeke. Kuthiwa yintoni i-friendship? I-friendship guys iba yintoni eba ne-affection phakathi. Mawandi uthi uTracy. Uhlulwe yi-intanethi wena, uhlulwe yi-technology. Tracy kawuyeke Wandi suba saza nayo etafuleni. Uhlulwe yi-technology lo. Yeah. Right, actually. So, kutiwa, what is a friendship? A friendship, kutiwa, it is between two people who share affection, trust, and mutual respect. And this is kakhulu ndifuna ukuya kuleyo mutual respect ne trust. You cannot call somebody umngani wakho ozothi xa umbalisela into namhlanje uyive seyigcwele ibhayi yonke. Sorry Wandi. Ibe yinto benishare nini nobayi-2. Sorry Wandi. Wandi akeva sana uyaqhabala qha. Wandi bendithi ndifuna ufunda quickly uthi noOdwa uthi sana uWandi no2025 igeli nguwe ke sana. Fry us singamagwinya. Qhubeka ke Wandi sifrayishe ntombi. Andlale 10 kaloku sisi. So bendijonga apha bendiguglisha in fact kahle yintoni i-friendship. So abelungu bayayichaza ukuba i-friendship it is between two people who share affection, trust and mutual respect. It is characterized by enjoyment of each other's company, supporting each other during both good times and difficult times, and often share interest of experiences. A true friendship is built on a foundation of honesty, loyalty, and genuine concern for one another. Hi guys, zonke izinto ezibalwe apha akho neyi-1 eshiyekileyo kwi-friendship yethu. We are there for one another in sickness and in health. We are there for one another. Nditsho noba kuthiwa asinamali. You guys have showed me so much love kwindlela ebendizihamba nayazi indlela endiyihambileyo yonke, to a point where I even had the little one enambona wasuka eCape Town Chomi ungenayo ne-10 rand wathi ngoba
utshomi wam ufumene esi sipho ebekudala esifuna, andizukwazi ungafiki phaa. Akuyontsanga guys ukuthatha iflight usuke eCape Town uze eDurban imali yayo ube ungenamali nawe uplanile uba uyahamba une-trips eziya ko-UK, you have this, you have that, but you made it a point uba uzofika. Odwa ndiyayazi mna nawe siyazazi sistruglishe njani financially, but I know uba asifikanga umntu nomntu ngobuso nobuso, we are there ngeentliziyo kwiingxaki esifeyisana nazo. I mean guys, you have been so good to me and andazi ndiyazidwabela ke mna ke vele, kodwa ke into endiyaziyo yile uba ndiyithethile endiyifunde kuGoogle eminisha i-meaning ka-friendship, and yiyo yonke le eniyenzileyo enizivezileyo kuyo. Tshomi qhubeka, sisazukuzi nintsi iiplans esinazo sobabini neetshomi zethu esisafuna ukuzihamba, izinto esisafuna ukuzilungisa kulo mhlaba kaThixo. I pray to God uba asenzele yonke into ihambe kakuhle, asilungisele iindlela zethu zonke, kukhanye nawe endleleni yakho. I mean guys, ndisuka kuGatyane. Kancinci before ufike apho nanku Ndangena tshwa kuGatyane. uthi molweni bosisi bam, molo mayidali. So qhubeka Wanda. Molo mamdyali. Ndithi ndisuka kuGatyane. Akukho, I mean, itshomi uzuyazi utsho uba ndiyayazi. Kufanele uyazi nditsho iroute yayo uba isuka phi. Xa yaziwe ndim yaziwe ziitshomi zam zonke. Uyolu uyayazi iNtabankulu, uyingene yonke, wayongena, akho mnyango waseNtabankulu angawaziyo. Uyamazi uOdwa uba usuka phi, uyamazi uWandisa uba usuka phi, uyamazi uba uTrace usuka phi, you know. So xa uyitshomi yomntu uyafuna ukumazi umntu, umazi nditsho, because into yeetshomi iba spiritual, ihamba ibe spiritual. So sithelelana ngemimoya. So izipiriti ezithelelana sifanele kwazeke ukuthi this is a good spirit, you know, and that's when you know okay ndiyahlala kule friendship okanye andizuhlala kule friendship, because imimoya yenu xa ingadibani then you know uba andikho apho. Xa idibana imimoya then you know okay fine, this person is gonna be my friend forever, ngoba imimoya iyathelelana, imimoya njengoba ifana neendaba zemjolo. Andithi ndiyaxelela uba umntu xa ujola naye uthatha ispirit saloo mntu, same as i-friendship, you take ispirit saloo mntu lowo. So izipiriti zenu mazihambelane xa ningabotshomi. Uba uyabona uba hayi ke ngoku apha andiyingeni le, ii-energies ezilapha azivani nam, ndimdala ndingaka ndineetshomi ziyabaleka, andihambe ndiwola wonke umntu ndithi yitshomi yam. Why? Because andisekho kwi-age yokwenza itshomi yobe ndimane ndiyoqala phantsi abantu befake ii-CVs ingathi ndikhangela indoda yomjolo uzoqala phantsi uwazi into entsha, funeka umfunde. Abantu bamudi, beneminyaka, abantu baneengxaki zabo, they're facing izinto ezininzi. So it's very difficult to create a friendship in nowadays. Bambelelana apho ukhoyo, if nalowo umntu ukubeka at peace. Into ebalulekileyo yi-peace yakho. Uba uyabona uba there's no peace, ii-energies zenu azivibe iphuma sana. Yeah. Peace ibalulekile tshomi, i-peace. Akekho ngoku umntu ongakwazi unyamezela mna nezimutsi zam uthi uyandifowunela njengoba uqhela ukhompleyini uthi uyandifowunela ndingayibambi ifowuni undibone ndi-online. Kuba lenye itshomi engafika zoqala phantsi zokukhompleyinela ezo zinto. Engazudikwa nawe nee-text messages ezinde uvele uba uba yi-novel. Kuba nomnye azofika umbhalela ezaa novels. Yile nto uvele ufowune Ubuqoqa kufuneka ndiyifundile ke le, because wow, I need to answer i-sentence ngesentence, ufuna ukuphendulwa. No guys, ukwenza i-friendship kunzima, ukwenza i-friendship it's very hard. Even to maintain ke ngoku abanye bade bakufuna utshintshe the person that you are to be accommodator le i-friendship umntu ayiyo. Tshomi qhubeka man, I love your lives, I love unika abantu bam ithemba. You were created for this. You just do your thing.
uThixo benawe phakathi, and ndiyayithanda because you know very well uba ayikho into oyenzayo ephumelelayo xa ingenabuthixo phakathi. So le oyenzayo inobuthixo phakathi, izophumelela, people will be saved, I believe kule into. I don't even believe, I prophesy abantu bazosindiswa kule platform yakho, abantu bazofumana amathemba amatsha, abantu bazoba nezimali ezintsha, abantu bazoba imisebenzi emisha, abantu abangazaliyo bazozala, abangatshatiyo bazotshata, abanganamisebenzi bazosebenza, abanganamizi abafuna uthenga imizi bazothenga imizi, abanganazo imoto bazoba nazo imoto. Umntana ongafundiyo uzofunda. Whoever is here is gonna be blessed through this platform. Ningayeki ukuqhubeka ukufollowisha le platform, guys. This is not just into kaYoli, into kaThixo le abize uYoli ba azonceda abantu bakhe. So nikhululeke guys, nisazoba blessed, nisazoba right. This is the future. This is God himself olapha kule platform. UTikTok unezinto ezininzi, une-false prophets, unezinto ezingokhiyo, but qhubekani nisupport unika abantu bami ithemba, nizokwazi nani ukufumana amathemba enu amatsha. Enkosi. Amen. Thank you, Wandi. Ndiyaphela ke apho ke Chomi, ndiyazidwabela ke vele ke. Hawu uze kahle uthethile yonke lebekufuneka uyithethile. Amen ke, ndiyambonga kakhulu uThixo ngani guys. Ewe njengoba nditsho ndithina indawo endikuyo, I do not think uthini uTrace uthi well said sister, ufakela iheart. Amen. Yes, uthethe kahle kakhulu Wandi. Wawuthe phana emgidini kaMosa wena ukwazi ukuthetha, andikwazi uba wawuthetha ngantoni ngoba ngoku uvele wavuleleka nje wathetha ke inoba uThixo sephinde. Andikwazi ngoku ndiyadwaba. Awudwabanga uthethe kahle lebefuneka uyithethile. uThixo umpompile apha kuwe, ndimjongile sure. Yes, so enkosi ke kakhulu ke girls. So ndibazisile ke njengoba benditshilo abantu bam andibazisi apha ngoba ndiyahlanya, ndiyabazisa phambi kwabantu bamabaziwe uba kukhona abantu abalungileyo out there, basekhona. Ewe abantu endihambe nabo mna le 16 years wonke ndihamba naba bantu. Ewe bandithandile aba bantu, njenisiva ke mna ndinekhaya kulo Wandi, njeniyalazi moselami ikhaya leli labhidlikayo phana elindatsho ngalo wam umlomo uba maliwe kwakungekho kusekhaya egqibeleni kwakwamakhulu. Lambango ndathi malivele lilale. Ewe lilele elakhaya ndathi good, kuzawuphela uchuku ngoba abantu nditshilo Li-right, sifuna ukuthi nakulo obona ingathi izinto zakhe azilungi. Uthi iBhayibhile, even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall not fear. Le nto eyenzeka kuwe right now, it is just a shadow. Andithi shadow vele, it is not real. I-shadow yi-imitation yakho. Nakhona iphuma ebumnyameni, emini ayibikho. Isithunzi asoze usibone emini, not unless kuguqubele, then uzobona isithunzi side zibe mbini zibe ntathu okanye sibe sinye. Nakule into ohamba kuyo wena muntu obona ingathi kunzima ebomini bakho, ewe kunzima, kodwa it is just a shadow, izodlula. Ayikho into engadluliyo. uYoli wayehamba ngeenyawo esemncinci ehambe yothengisa, andazi uba phi, uyazibala izitori zakhe. Look at her today uba uphi. Akenzanga ngakuhlakanipha kwakhe. Yonke umuntu uneshadow yakhe aba nayo. uThixo akunguye okwenza uba ungene kuloo nto, nguSathane. USathane uyatsho athi khawukho undiboleke lo Thixo ndimtheste ndimve uba undikholwa kangakanani na. So it all goes back to nakwinkolo yakho. Uba uyakholelwa kuThixo, singabi ngo-Doubting Thomas, ngoba enye into esibulalayo kakhulu singo-Doubting Thomas. Uthi uyayenza into kuphinde kube khona elaa lizwi elisemva kwakho elizothi hayi suka uzuyifumana, ucimba wena unga-aplayela into ethile, ucimba wena unga-aplayela umsebenzi ose-UK, ucimba unga-aplayela umsebenzi ose-France. Ubungubani wena? Abazukuthatha because you don't qualify. To God we qualify. Amen. To God we qualify. Ufuna uku-aplayela umzi uthi yo anamali ibhondi izondithini. Those doubts zizwe zikwenza uba uhlale kule ndawo uzobe uhleli kuyo. Let's practice, let's learn. Andiyazi ndizoyithatha sizokupractice kanjani, sizokufunda kanjani, but phikisa elaa lizwi elisemva kwakho elizothi kuwe hayi andizukwazi ukuyenza le nto, andingubani mna, andinayo into ethile, andinako ukuthi. Liphikise elo lizwi and do the opposite.
If kuthiwa kufunwa i-QA ene qualifications ezithile, wena une qualification ezingafikayo pha, apply. Just apply. Because ngoku uThixo ufuna ukuziveza amandla wakhe right now. Lo unyaka ngunyaka andiwazi ngunyaka we-blessings, ngunyaka we-testimonies. I want to see the testimonies betnana apha kule platform. Ndifuna abantu babhale, ndifuna abantu batsho uba yho wandinceda Messi, yho wandinceda yho wathi ii-lives zakho zandikhuphe kutheni ndafumana ithemba lokuthi kwenzeka. Ithemba lihamba ngoku-action, alihambi lodwa. Masiboneni guys izinto senzeka. Can we see testimonies zabantu abatshoyo uba yho into yakho ndifumene ukuthi nokuthi nokuthi. And let's not be all doubting Thomas. Oh Lord, can we not be all doubting Thomas? Can we not fear the shadows? Can we not fear the shadows? Because they're just shadows. Ekugqibeleni xa kuphuma ilanga liyanyamalala isithunzi. Makuphuma ilanga ngoku sihambe siwalke kwi-liberty, siskate kwi-liberty, sivuyeni sibe nee-testimonies ezimnandi and travel the word if means be. Sitraveleni sikhulume ngoThixo sidluliseni indaba ezimnandi. Enkosi ndizode ndike ndizibona sendishumayela. Ingathi Ndingafuni ukushumayela. uya ngasentshumayelweni ndawuthi umamela. Okay, right. Thank you. Ndine-scriptures ke guys ebendizibhalile ke apha niyandazi ndithethe ndibuye ndiyongqubeka phaa ezwini. So ndithe ngoku bendisezwini ke ndabhala phana phana bendisathetha qala ngeza trips ndabona phana lasa scripture kwavuka sona esisithi love one another as I have loved you, nguJohn lowo chapter 13:34. So ezi scripture abantu abamhlophe indlela abandithanda ngayo ndakhohlwa noba ndimnyama guys, ndacima nam ndifana nabo ngoba lokhu uthando abandibonisa lona lalungapha kothando endandicinga uba aba bantu bangandibonisa lona. Abantu abamhlophe siyathetha gqithi izinto ezininzi ngabo zibe zingekho njalo. Fair enough, abantu banjalo even abantu bakuthi nivile apha sithetha ngamakhaya wethu neefemeli zethu. So le nto ixhomekeka kumntu ngamnye uba uzalwe ufike emhlabeni okanye uzalelwe kwifemeli enjani okanye ukhuliswe njani okanye uThixo inhliziyo yamnike yona inhliziyo enjani lena, ngoba uyakwazi ubaphatha kakubi abantu umnyama. It's not about ibala lento, ewe ilapha ngaphakathi enhliziyweni lento. Kwavuka loo nto eso scripture ke ngoku ndiphana kula Spain nanga namandiya nawo abendilahlela ngezinto ngapha ndabe ndimitha nditshilo nabantu bako-Holland nabo babe bendilahlela ngemali bendivisa kamnandi kuze kudinwe mna kukuviswa kamnandi. So ithi lento ayinakubi nebala lento, inokuthini inhliziyo yakho zikhiphane la kule nhliziyo yakho. Yes, so ndimbonile ke ulove one another as I have loved you. Ndimbonile ke ulove one another apha kwiitshomi zam nigqibo bava bethetha kamnandi izinto ezimnandi nge-friendship yethu, ngulove one another ke lowo. Yes, and then ke ngoku ndathetha ndabona esi scripture esilandelayo esinye uGalatians chapter 6 verse 1 uthi, brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore that person gently, but watch yourselves, or you also may be tempted. Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. If anyone thinks they are something when they are not, they deceive themselves. Each one should test their own actions, then they can take pride in themselves alone, without comparing themselves to someone else, for each one should carry their own load. When ndasibona ke ngoku esi scripture sona qala, but ke ngoku xa ndithetha ngesi scripture ndifuna uhlala kanye kulaa ndawo ithi carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. Ndimbonile ke uThixo again ebasebenzisa abantu bakhe, ndithetha ngabantu abanjengoWandi, oTrace, Otto, Loretta nabo Faith. Xa ndithetha ngesi scripture ke ndisilanda ngoba namhlanje indaba ingabo le friendship yethu ndifuna udithetha ngayo kahle namhlanje. So baninzi ke abantu besiphili bendincedisile kwesi scripture, but ifocus yam namhlanje zezitshomi zam ukuprove into yoba i-friends fair enough azikho rongo zonke, abakho babi bonke, qha kuyaxhomekeka uba ngobani obakhetha ubafaka empilweni yakho, because into ye-friendship i-easy kabi kunento ye-family, ngoba i-friendship nguwe ozikhethelayo uba uyayifuna le okanye awuyifuni. Ifamily ke lela gazi
uqonda uba Thixo nali igazi awuzange ufune uzalelwe uzuke uqonda uba Thixo ndingafuni ukuzalelwa kule family but ishwa lakho uzalelwe kanye phaa and ayikho into ozawuyenza uthi uwande phaa kunjalo. So mna ke ngoku ndiye nalapho kuloo family endizalelwe kuyo ndimlo ukwazileyo uzonyula ndazikhupha phana kulaa mess yalaa family ngale ndlela abayiphila ngayo impilo ndabona apha bazandibhudisa aba bazandibuyisela umva. So ifocus ke ngoku ikuthini kule friendship yam naba bantu xa ndithi carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. Bayithwele aba bantu imithwalo yam uba niyalikhumbula kakuhle ibali lam phana kulaa Durban ngoku mna ndandisatshatile ndithe mna impilo ndandicimba kuyiwe emsebenzini kubhekwe enkonzweni kubuye kuhlala endlini uphila idyuti zoba ngumfazi kanti impilo i-bigger than that. So ngabantu aba bandiphruvela into yoba honey kuyaphilwa apha phandle impilo ayiphelanga kwezinto ezintathu ubutshitshilizo ujikeleza apha impilo ilahlile pha phandle. Ngoku ngoku mna utshilo uTracy xa ithetha ngam mna into zam zonke zivele zibaxeke le nto babendifundise yona nam ndangena phaa esitratweni nda-understand uba okay kukhona nempilo enjena okay ngoku mna ndiyayiphila ndiyiphilisise ke ngoku impilo ngoba loku ingxaki iinto zam mna zivele zibaxeke. Utshilo uTracy uyayazi loo nto nabo bayayazi ke nditshilo kwangoku ndandisakhula mosna ndisengumntana izinto zam na zazi izinto ezinkulu endandizibona kweza visions ndandiba nazo ngoku ndandimncinci ndandingaboni into ezingaka mna. That is why ndiphambana ngumuntu ozaba yiphathi yempilo yam afuna undiphilisa into encinci ngaka ndiyaphambana because you do not understand ukuthi mna when I was young I was seeing izinto ezinkulu. Now when you want to come in my life and limit my life undiphilise ubutyobo endingabuboniyo ndiyaphambana. So uthi uwandi ndakunxibisa nesigqebhezana inoba ufuna ndiphakame ndikubonise isigqebhezana uba ndisinxibe namhlanje ndimmosi lona wandi ndim lo ndinxibe isigqebhezana uyaqonda. So ndafunda ntombi ndayazi uba isigqebhezana siyanxitywa ndayeka urhuqisa ndanxiba isigqebhezana nasi ndisinxibile ndim lowo ithanga liphandle honey ndinxiba isigqebhezana. Nguwandi owandifaka kwezo zigqebhezana noTracy bandifaka phaa bandifaka ndangena namhlanje ndiphakathi ezigqebhezaneni uthi uTracy yes girl ndim lowo ndinxiba isigqebhezana namhlanje sure because kaloku ndithetha ngee-girls zam ezandenza umntu apha zandifaka endleleni. Aba bantu bacinga uba indlela ebhanxeni phaa kho sebhanxeni phaa sendithe qwa kangaka nje namhlanje ndafakwa ngala ma-girls bathi nantsi indlela makuyiwe sube uhleli kule ndlu yakho ubulila une-depression. Phana kunika abantu bam ithemba phana kweza recordings zokuqala ndithethe kakhulu ngeetshomi zam nemeko yam uba ndandinjani ngoku ndandisindiswe too much ndingayazi enye impilo ephilwayo emhlabeni. Bandibonisa uba impilo iyabhalansiswa uthi uThixo funeka umkhonzisise uThixo uyahleka uwandi uthi imilenze emihle esexy enje uyifihla. Ewe ndandiyifihla ndinxiba ilokhwe ezinde mna kaloku ngoba ndingulaa mntana wayekhulele entsintisweni enkonzweni ndina-14 ndamamkela uYesu ndina-14 ndabe ndikhula ke ngoku kwibandla umfundisi wakhona owayengadlali umthetho ingumthetho ungqengqwa. Ewe ndakhe ndabhideka ngoku ndandisafika phana ndiqonda yeyi le mithetho ndizayimela nditshilo mna ndandinganxibi namacici uba nanamhlanje isesistruggle amacici. Hayi andinakwaxesha lawo ngoba into eyenzekayo ndithi ndiwanxibile avela duke kukhona nje into nam namacici kungafuneka ndiwanxiba ayalahleka. Ndivele ndibonele iyi-1 ndimkile ndingazi noba kwenzeke ntoni xa bekutheni. So andizihluphi ngamacici ndiwafaka once newhile andinaxesha lawo. Okusalayo mandibe mhle apha entloko ndilungise ndinxibe ndibe sexy ndibe phaa uyaqonda sure. Yes ndabuya ke ngoku so nditshilo ke aba bantu bandithwalisa ke imithwalo yam lo carry each other's burdens. Ewe la Galatians chapter 6 verse 2 ngabantu bam ke baseDurban aba ndithetha ngabo phaa kulaa verse ndiyifakile phaa kulaa poster yethu ndihleli kanye ke phaa ku carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. Mantombi zitshomi zam niyenzile le nto ndinibonile ndithetha ngani namhlanje uba manaziwe uba ningobani kanye nina ndinibonile nindenzela. Yes ndiyambulela kakhulu uThixo ngani. Ewe yanga ke uThixo angaqhubeka eyinceda le friendship yethu siye phambili singabuyi mva njengoba ibesitsho uwandi akukho lula guys uqala i-friendship from scratch because you need to understand abantu neemoods zabo baneemoods abantu. Umntu ufike ebomini bakho engathi uright ube excited uqonde hayi nanku umntu mna naqala ndiyayonqena uvula laa mnyango we-friendship entsha because ndyabathanda abantu fair enough ndiyabathanda bonke
abantu bakaThixo ke mna kandinangxaki ndiyabathanda bonke but thuba ufike kulaa level yoba ndikusondeze uthi uTracy we love you utsho neheart yakhe phaa Tracy thank you I love you sithandwa sam ndiyakwazi undithanda kakhulu yes so ukusondeza umntu omthi umsondeza angene kulaa friendship yes struggle because abantu bakaThixo uba mhlaba phambi kwakho ngoku asafuna ukuba ilunge lento ayizamayo abantu bane-motives ezithile xa besenza i-friendship uyacinga uba wena lo mntu uza kuwe ngoba efuna nibe ne-friendship kanti wow kukhona izinto ezibaluweyo ngawe apha already wena usavalekile uzifake kwimilingo enjalo ungazi uba kwenzeke ntoni umntu kaThixo akuguqulele akujikele ube bubutyobo kube kuninzi kuyeleya kuba nofuna obubhanqa emhlabeni umhlaba uwodwa uxakile for uba ube uzixakekisa ecaleni ke ungezwa friends eza kudraina zikwenze loo nto andizi mna nesiqu sam andizi ndirayithi kanye kwezitshomi zam zakudala ndirayithi andithi uba akunakwenzeka into yoba ndibamithe abantu babe zitshomi zam njengoba ndisitsho ndithi ndineetshomi ezintsha apha ke ngoku kweli lizwe ngoba kaloku andizoba inkomo edla yodwa funeka babe khona abantu bakaThixo abaclose kum amaxhegwazana wam apha andithanda gqithi and xa ndihleli nabo andibaboni bengamaxhegwazana ndibabona silingana sonke ngoba ilanguage yethu ibanye inye ilanguage yethu bebadala bengakaya ndibona uba ngabantu abendingahlala nabo aba ngabantu endingaphila nabo aba ewe ndivele ndincekelele bona ke ngoba loku ndiyabonqena abanye abasebancinanana especially abayazi indlela yokuphila uba kuphilwa kanjani apha emhlabeni babona yonke into ilobusi impilo ayilobusi kuyaphilwa apha isiphithiphithi sempilo yiba ready nesiphithiphithi sempilo ayilobusi impilo ya ndaphinda ndafumana esi scripture sithi dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. Whoever does not love does not know God, because God is love. Ewe, uThixo luthando, guys. Luthando, uThixo. Ithi esinye iscripture phana endisasikhumbula kahle sithi xa sithetha uba ukuba uthini na hey sabaleka ke ngoku but akunamsebenzi ewe ndiyafuna ke let us love one another thina ke we are doing just that let us love one another ewe uthi umega yo guys mna ndibe liquza for years kwi-friendship zam hey only to find out I was used ewe mega nam mega diva ndisuka apho ewe uyabona ke wena ke mega sendikwazi uba ngubani ke ngoku ayadika guys la magama wenu niwatshintshayo apha kwezi platforms ngoba ngokufuneka ndibe ndicinga uba ngubani lo ndithetha naye abe yena umntu kaThixo endazi uthi wandi and nina uthini and Nina Silise, so I get worried when I have to introduce a new friend. when I'm Mega, and uyazi uba kutheni ungumega ngoba ke ndiyalazi igama lakho andazi ubaleka bani apha aphofu kandazi nobuyabalekwa nyewenzana aba bantu banamagama guys esingawaziyo apha kwezi platforms omnye umuntu athi hayi bo bendikhona khange undibone uthi wandinisile and nina nisile so I get worried when I have to introduce a new friend abazanga understand nesisigezo mind ewe yeah wena Mega ndiyalikhumbula ibali lakho sana siyalazi mna nawe siyalazi elabali yey bakuyuse abantu basemhlabeni bakuyuse uwanda utshilo phaxa ibethetha wathi friendship mayingezi ngacalanye i-friendship kuyakhawulelwana makukhawulelwane makuzwe kanje ukhawulelwane kudityanwe somewhere mayingabi nguwe wedwa lo uhleli nje uyaphithizela uyenza ayiseyiyo umuntu asekhaya funeka ukuthi qwa nam ndiyiphile ke Mega lo mpilo uyasazi nawe ke istory sam ndiyiphile lo mpilo qha ndabe ndivalekile ndingaboni uba kwenziwa ntoni apha but ndithe mna xa ndafika kule UK kuhla amehlo amavuleka bona la mehlo xa ndiwavula ndiwanjenje avuleka kule UK amehlo wami endibagcinayo ndibagcina ngoba ndiyabazi uba bangobani ndibakho la khona la vese eBhayibhelini ithi ndigoca goce itsho Thixo ndigoca goce ithi na undigoca gocile wandazi uba ndingubani so ezami i-friends endizigcinileyo uthi uMega sana ndakhangela uExit ndambona ndaphuma ngathi ndiyochama till today abaka-believe na today hlala wena Mega kwikona yakho mntakabawo as long as kwikona yakho ine-peace mabakushiye kanjalo mntanenkosi mabaphume kuwe ewe ndithi ke so ithi iBhayibhile undigoca-gocile wandazi ezi ndinazo friends ezi ndihleli nazo ndizigoca-gocile ndazazi ndirayithi nazo gqithi ndiyakholwa zizo yes
uthi uNomathami, molweni guys, ulapha e-UK kanti? Ewe ndilapha e-UK Noma. Andazi ke bangomphi lo uNoma guys, andazi uNomathami, andimazi bangomphi. Sorry Noma uba wena ke ungulo undaziyo, andazi. Ndaphinda uthi noWandi uthi uyaphuma Mega Diva, uyaphuma Mega Diva if ayinaphisi phakathi, fly away. Ewe fly away mntakaba uyibangathi uyiplastic wedla ngothi umakhulu ngoku ndandingeva pha emakhaya ndinanazela phana, athi umakhulu ngoba ndithunywe etawuni mna ndihambe lento yam ndiyifunayo, athi umakhulu niziplastic. Ewe uthi uNcedo, sawubona sisi, sawubona Ncedo. Athi umakhulu niziplastic, iplastic uyigqibela uyibeke apha, uyathi iplastic ibhabhile iyotshona le. Ngumakhulu wam lowo wayendizekelisa ngeplastic. Ndabe ndiqonda uba Granny awu understand, ndimdala mna ndina 10 years, ndimdala ndiyaziqonda uba ndenzani. Qha ke ngubani owayezawundikholela uba ndimdala ndina 10 years. Ndinguze mdala mna emhlabeni, ndinguze mdala. Kho mntu wayiqonda kodwa loo nto, kho mntu wayi-understanda le nto yam. Ewe namhlanje zonke izinto ziyavela uba uThixo kwakusenziwa ntoni apha. Ewe ndabuya ndafumana nesinye iscripture sithi sona, we love because he first loved us. Uthi uNoma, ndilapha nam andikwazi mntaseqala ukubona namhlanje. Okay right Noma, ndicima nguNoma lo ndimaziyo, qha bendithe nqa uba kuthena ngazange atsho uba ukhona apha e-UK. Alright ke Noma ndiyakuva. uMega uthi Wandi kunamhlanje ndiphole apha eKopu ngathi ndikwiplanethi yam ndedwa. Phila iplanethi yakho sweetie, as long as uba ikunika iphisi, bagece abakufakela iheadache phakde, babahambele phakde. Yes nditshilo ke ithi enyivesi, we love because he first loved us. ngu1 John lowo 4:19. Ewe wasithanda uThixo kuqala, yingako nathi kufanelekile sithande. But ke ngoku into esingazoyenza esibhukileyo nayo ngo-2025 kukuthanda ububhanqa babantu abasifakela ingxaki phezu kwengxaki. Umhlaba uwodwa usiphilisa ingxaki, ngoku kuze isibhanqa somntu empilweni yakho esizibiza tshomi sikuphilise isifirifiri. Hayi asivumi ngulo nyaka, asivumi. Uthi uWandi, Nomathami, please follow and like the video. Welcome to our family. Sure Wandi, thank you for that message. Ewe uthi iphinde ithi enye, be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgave you. So Ephesians chapter 4 verse 32. Ndithe mna kule friendship yethu thina asonqeni ukunyathelana, sinyathelana siyazi uba kukhona ivesi kanje ya siyathandana kuba sithandana qha kufika imeko bangokunyathela, and you will know uba why unyatheleka ngalamzuzu, because akuzothulwa ungaxelela uba yintoni le ikwenza uba unyatheleke. Ewe uTracy ke Shem uvele yena azilungele ayithambele yonke lento. Athi yo hayi friend, hayi ezinye izinto ziyafuna uba sizithethe ngelinye ixesha. For example uba masithi kuyaseleka, uTracy akazifuni ke izinto zabe zithethwa kwiindawo ezinjalo. Uyafana ke nam uTracy kabuyeka umntu kaThixo enze le nto yakhe, but immediately umntu kaThixo esober mhlalisa apha phantsi khe sithethe uba kwenzeke intoni apha, kwenziwa njani xa kunjena. Ungathathi izinto zabantu xa besele utywala uzithathe uzifake entliziyweni, kuba ngelinye ixesha nobutywala buyayenza intando yabo, noSathana naye ngapha uyazama ungenelela abuhlule abantu bakaThixo. So linda kwehle, even sewunemisindo nowase masibekwe utyala into zokusela, so unomsindo sukuthetha unomsindo, because ininzi i-nonsense mandiyibeke nje kakuhle, i-nonsense ephumayo xa umuntu enomsindo ugcwele umsindo. But the minute uqala uzehlise uthobeke uhlise umsindo, rather walk away xa unomsindo, ubuye ke ngoku uhlale phansi, umsindo wehlile ke ngoku ube sewuthetha ke ngokuba nansi ingxaki endinayo. Ewe uthi usigcothe 10K, ewe uthi nansi ingxaki endinayo, yibeke etafuleni ingxaki subaleka nayo, because kaloku xa ungandixeleli andizokuyazi uba ingxaki indawoni. But xa undixelela futhi undixelela ngembeko, ndixele ngembeko ngoba lo ndimdala nawe umdala, sikwilevel yoba sibadala. That's why sizi-friends. Yibeke ngembeko yondlale, undixelele ndilungise apho ndirongo khona. So senza loo nto ke thina ke kule friendship, silandela zonke ke ezi scripture. For now ndiyathikha zonke zihamba ngendlela. Amen bantu bakaThixo. Ndiyigqibile lena i-recording yetshomi zam, iphela kanjalo indaba. Ndiyabuya ke ngoku, ndizawubuya nebali lomgidi wakulo Musa, ndizawujoyinwa ke phana ngumfundisi uSabatha, ndijoyinwe ngukhazini wam uPhumza. Ewe ndiyayidropha ke ngoku. Thank you guys for joining me. I love you all. Bye now.